Ketemu lagi dengan saya Bung Jaya. Kali ini saya akan unboxing kolam bola untuk anak-anak. Oke? Buka Angel, buka. Ayo. Buka. Ya, Angel unboxingnya. Apa ini? Buka lagi. Kolam bola ya. Buka. Lagi saya unboxing dengan Baby Angel. Pelan-pelan. Ini kolamnya Wow. sangat praktis ya, bisa dilipat seperti kayak kelambu. Ukurannya sih lumayan besar ya, 120 diameternya. Wow, muat tuh. Wow, nanti kasih bola ya. Oke, seperti ini. Dari atas, Tenang, ini tenang. ini dari depannya, ini dari sampingnya gambarnya princess. Oh, ada ini keranjang basketnya. Oke, di samping lagi. Terima kasih. Oke. Jangan lupa apa ya? Ya. Terima kasih.